Coucou mes choupinous, c'est dimanche. Ça fait du bien de rien faire, hein. Ouh. En plus hier j'ai fait une nouvelle expérience après la pétanque. Parce qu'il paraît que je ronfle. Ce que j'ai fait c'est que j'ai pas bu de vin, j'ai pas bu d'alcool. Ah non, hein. Non. J'ai bu du Coca-Cola. Et vous savez quoi? Eh ben j'ai ronflé quand même. Allez bisous mes petits loulous.